Gara-gara secuil omongan sama tetangga jadi musuhan. Gara-gara harta warisan saudara jadi bubaran. Aneh bingung ya, ame emak-emak yang kalau ngomel, beuh, kalah itu petasan Betawi. Tapi kita juga bisa juga sih nyuruh emak-emak buat kagak ngomel. Kalau kita nyetop mereka, sama aja kayak kita nyuruh ikan buat nggak boleh berenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, apa itu mungkin? Aneh bisa jadi dokter. Lah, bagus dong. Ente jadi ada kemajuan. Apanya yang bagus? Gitu dong, ke dokter. Jangan sama si Badrol mulu. Mau sakit apa aja, kasih minyak kelapa, minyak kelapa. Sembuh kagak, licin iye.